Kua whakakorengia e Te Rākau Whakamaru tana whakaohiti ā-motu e pā ana ki te hūnga o te rua o te Māori i Maunga Tongariro inanahi. Hei tā rātou kua pahure te wā mōrearea. Heoi, hei tā te rōpū pūtaiao o GNS, kāre e kore ka hū anō te maunga nei i roto i te wiki e tū mai nei. Nā, kua kōrero a Anzac Pikia ki ngā Māori o te hapori, ā, kei kete tahi ia i te whenua tāpui o Tongariro E tatari mai ana. Anzac. He rangi paki i konei i te rā nei kua āhua tau te mauri o Tongariro maunga, heoi e auahi tonu ana. Nā i kōrero ahau ki ētehi uri o Ngāti Hikairo ki Tongariro mō ō rātou whakaaro mō te anga whakamua whai muri mai i te hunga o tō rātou tupuna. Nā ko te kōrero a te hapū, ko Tongariro te maunga, ko Rotoaira te moana, ko Te Wharerangi te tangata. Tongariro, tōna ihi, tōna wehi, tōna mana. He maunga toa a Tongariro. Kei reira tonu tana mana, tana toa. Kāore he pahūnga i te rā nei, heoi e ai ki te hunga pūtaiao, ā kō ake nei, ka hū anō ia, heoi kāore he aha ki te iwi. Ehara i te whakaaro pouri taumaha wangawanga mena ka pāhū tō tātou maunga, kāo. Kei te hari mātou, ā, kei te ora tonu taua wanawana. Kei te whakamīharo te maunga i te hunga tāpoi, engari anō te hau kāinga. Kore te mokopuna e mataku i tana koroua. I mean all my whanau that live at the bottom of Tongariro, they're not scared, you know, if it goes, it goes, if it doesn't, well, hei aha, you know, but they're all still in their homes. I Ōpōtaka tēnei wahine i te pahūnga o Tongariro i nanahi, e hopu whakaahua ana. Me and my brother went over last night and to see if you know there was any change and then we saw the Ketetahi bit of steam came coming out of there so we thought oh you know we'll stay here at the um, cousin's house and uh, watch the um, see if any more excitement was going to happen. Hei tā Wanikau, he tohu taunaki te hūnga. Tērā tō tātou maunga e tū ana, e tautoko ana i te mahi o tō tātou Ariki me te mahi o Ngāti Tūwharetoa. Hei tāna anō, kei te whakaatu a Tongariro ki te ao, kei konei a Ngāti Tūwharetoa e ngunguru nei. Te āhua nei Anzac, kāre ngā uri o Tongariro i te āwangawanga. Tika tāu, kāre rātou i te paku māharahara, heoi anō kei te mataara tonu rātou, nā ka whea nei ngā rautau kua noho rātou i te pūtaketanga o Tongariro, hūnga atu, hūnga mai, kei konei tonu ngā uri o Ngāti Hikairo ki Tongariro. Pēhea ngā whakaaro o te Kāhui Ariki, otirā o Te Upoko Ariki o Ngāti Tūwharetoa whānui? Ā, mōhio ana au kei te āwangawanga ia, ā, nā whai anō kua whakatū hui ia me te Minita e ngā take tiaki taiao āpōpō, ā, hei te rua karaka. He aha ngā whakahau o te wā a te rākau whakamaru, Anzac? Ā, e whakatūpato tonu ana rātou i ngā tāngata e takahi ana i te maunga, e hīkoi haere ana. Hoi anō, i konei mātou i te rā nei, te taha o te rori, ā, nā tokomaha ngā tūruhi i te tū, me te hopu whakaahua o Tongariro. Anzac Pikia i Ketetahi i te tāmoremoretanga o te maunga o Tongariro tēnā rā koe mō ēnā whakamārama.